Takersin ad nɛebbi d lweqt. Ṭṭef-as yagi. Ruḥ ar sida. Ruḥ, ruḥ. Sinna. Ruḥ ad tt-id-ṭṭef akka, syagi kif. Ẓẓayent, ha? Wis ma sent-yizem. Ah, wa tiw. Yečča timẓin. Err. Err. Ruḥ neṭleɛ ad kecmeɣ. Eh, mais kečč telliḍ. Kečč d ccɣel i txedmeḍ akka. Sida i d-neskariḍ. Ih, ini-ak ur nekri ur nleḥḥu. Iba ẓriɣ daɣen yiwen useggas, balak les années 73 neɣ 74, iffeɣ 80. Wagi ẓriɣ nekk i t-id-iɛemren daɣ, 80. 74 neɣ 73. Alors, nekkini deg wasmi d-kkreɣ dagi. Deg wasmi d-kkreɣ dagi, tagi daɣen nettɛici, daɣen nxeddem. Tura ma t-id-ɛemreḍ akkagi, ata wagi d zzit akk. Ma t-id-ɛemreḍ akkagi, après, ad s-tserrḥeḍ akka, enfin, wagi d zzit. Après, yettṣanji, yettṣanji dagi akka s iḍudan-ik. Yettṣanji, ad s-tserrḥeḍ i waman-nni. Après, mi tufiḍ akka zzit-nni, tḥebseḍ, ad t-id-tesmireḍ akka. Akka. Mais ma yella yewweḍ, par exemple, ma yewweḍ akken uzemmur, yettalḥaq ama 80. Mais la moyenne akk 45, 50. 60 à peu près. 60 à peu près. Yella win iɛeddan 60, même aseggas-agi. Ciṭuḥ kan akken à peu près. Wali tali, c'est de l'or là, ibarka. Hein? C'est de l'or. Ah, gerrez-d.